nyab yog niam ua nqaij noj. Nyob zoo os. Nyob zoo os. Nyob zoo os pog maj, yog pog maj yog pog maiv ne. Peb tuaj zov nqaij peb no. Nyuam qhuav npaj ua tshob xwb kav mas neeg coob npaum twb tau no. Tsaus ntuj tshaj plaws. No na, peb tus dab laug tus txhav nws yuav txiv ces peb tuaj noj nqaij, peb tuaj zov nqaij noj, zov ib hmos tawm kaj ntug peb mam noj. Nyob zoo os, tus niam no yog Sua Muas na, tus Sua Muas hu hu nkauj. No Sua Muas hu hu nkauj na. Sab os. Tseeb tseeb li ne, lwm zaus kuv tawm nej thiaj paub os. Kuv tawm mas txhawb nqa kuv thiab na. Tus Sua Muas hu hu nkauj tawm hais Hmoob Vwj lub YouTube na. Ib zaug no Sua kib kib taum Sua txawv tsis zoo nkauj tiag. Taum loj tshaj plaws li. Nthaag nthaag taum ib tug twb tsis zoo nkauj kiag hlo li as. Nws nyuam qhuav ib zaug 15 xwb tab nws nthaag nthaag taum ces cham li ob zaug 15. Tsis yog ob zaug 15, nyuam qhuav ob zaug 15 xwb tab. Hmo no na zoo nkaus twb peb zaug 15. Hmo no sab zog ne. Kab mas haj txawm tias twb tsis tau tawm xwb na kab. Lom zem tshaj. Tus Sua Muas no mas haib tshaj, muaj lub tas laub tshaj plaws, peb tau kev mas lom zem tshaj plaws. Coob tshaj plaws. Nyob zoo na, hmo no peb tuaj ntawm tus txiv ntxawm tsev na yom. Kuv tus txiv ntxawm nws. Nyob zoo na, tam sim no peb tab tom ntheev taum paj na yom. Ntawm no yog hmo no yog kuv tus txiv ntxawm tus me ntxhais mus yuav txiv, peb tuaj nrog lawv ua hauj lwm ib zig peb tab tom ntheev taum paj na. Coob tshaj plaws, cov tom no mas yog txhiab nqaij nyob rau yav tom no lawm. Ntawm no mas peb ntheev taum paj ho cov cub qaib qaib nyob rau hauv tsev na yom. Tshuav ntau heev na, tshuav ob niag phiab diam thiab. Nab tsi os? Puas qab os? Nab tsi os? Taum paj. Koj xim cov nyob hauv qab yiag los? Yog los cov nyob hauv qab yiag thiab li qab rog yog? Yog mas. Tsw qab ntxiag xwb yog. Hmo no peb lom zem tshaj plaws na. Tshaj plaws li os. Peb cov tuaj no peb tsis tuaj lwm peb tuaj no. Yog mas. Noj xwb yog tsim nyog na. Tom no na, tom no lawv tab tom txhiab nqaij nyob rau tom no lom zem heev na. Koj cov cug nqaij tus xeeb xwb yog. No na, lawv tab tom txhiab nqaij, nqaij tseem tshuav ntau tshaj plaws li tsis tau txhiab na. Kom tshuav ob phiab, tshuav nyog li 40 kiv li tsis tau txhiab. Txhiab ntau na. Nyob zoo os. Nej txhiab nqaij puas sab os? Nqaij ntau tshaj plaws na. Ntau tshaj plaws li. Cov peb khaws hauv los. Noj nqaij no na, nqaij. Ntau tshaj plaws li. Tom no tseem tab tom kib cov nyob rau tod. Tau nyiaj YouTube mas saib zaum no ntag. No na, lom zem tshaj plaws li, taum poob tas li na. Kuv no koj haus ntej tag kuv mam ho, kuv ob peb zaug 15, twb zoo nkaus txaus tsis txhuam niam. Kuv twb haus ib khawm mas na. Kuv twb haus mas na. Ntshai koj, ntshai kuv haus koj tsis qab los no. Ab, haus kiag. Lawv cev tag npav tsis haus kiag. Kuv nqhis kuv thiaj mus lawv haus na. Neb puas sab? Cov ntheeg tom paj no na. Xav tias yog dej tiag yog kuv thaib. Ne luag ntxhi mas. Yog Nyiam ua pog tshaj plaws li os, laj kom txog. Peb keb tom paj na. Lom zem tshaj plaws, peb tus peb txhav qab tas. Li cas? Lawv nqa ntau tshaj plaws, lawv kev khawv. Kev khawv xwb, so hlo li. Tus dab laug tus ntxhais yuav txiv mas yog puab yog mus tas. Puas yog mas? Koj lub neej hmo no qhuav lom zem koj ib zaug xwb. Yog li hmo no. Peb tus nyab no mas tsis tau muaj kev zoo siab ib zaug kiag no na. No yog peb ob tus nyab na. Tus su muag no yog kuv tus nyab xeeb ntxwv na. Pab txhawb nqa su muag na. Su muag tshooj YouTube. Tuaj mus saib rau su muag tshooj YouTube na, su muag muaj peev xwm hu nkauj tshaj plaws li, suab zoo tshaj plaws na. Nyab Thim, cas koj chim no los? Luag ntxhi mas los? Kab, hmo no koj kheeb tau peb ces koj twb ib nyuag. Nws hais cuag nkaus li es nws yeej tsis tau luag ib zaug tiag na. Nws muab fab tsis thiab ne. Nws hais tias hmo no nws ua yam thawj pom hauv nws lub neej zoo siab tag nrho thiab no na yog. Peb fab tsis thiab tseem tsis nkag deb npaum peb ua. Tsis lom zem xwb mas. Laj muab tod. Laj muab tod. Tsis yog li ntawd. Ob peb xyoos lawm na, ntev niaj los xyoo nyob ib lub zos xwb los yeej tsis tau sib ntsib kiag li na. Hmo no mas sawv daws tuaj ua ke rau ntawm no mas thiaj tau sib ntsib lom zem kawg plaws li. Lom zem kawg na. Lom zem kuj yog ib qho kev zoo siab tshaj plaws thiab na. Hmo no mas peb Cov nyab thiab peb sawv daws tau tuaj ua ke mas peb lom zem tshaj plaws na. Ua nqaij ntau tshaj plaws li. Ua ib phiab taug ib phiab, ib phiab taug ib phiab. Tau thaum twg neb ua los na los? Xya teev. Tam no ua twb txog, ua ntev heev, txhiab nqaij kiag xwb ntev tshaj plaws li. Lawv yuav noj loj tsawv thiab na, lawv noj ntau tshaj plaws. Tus no lub tshau ntsuab ntsuab thiab tus txiv no fab, tus ab yog ob tug na. Ob tug tus ntxhais yuav txiv ces peb tuaj yuav nqaij na. Peb tus dab laug no. Ces mus thab luag ua yus phooj ywg xwb os, yus ua tsis nyiam yus ne. Cov no tsis yog yam neeg ho li peb muaj kiag txiaj ces yuav mus, muaj kiag txiaj peb ces yuav mus ua si los mus teb chaws los pab peb na, ib pab lub teb na, kev koj twb tseem tsis tau nqis li nej tseem txiaj na. Ua tsuas saum zoo, peb sawv zoo peb thiaj tau zoo os. Peb mus zoo zoo nej xwb nej thiaj ib yam li. Ua cas los hais xwb, ua cas wb tsis tau mus na, qhov twg tau thiab mas peb yog yam nws tsis tshua nyiam mus si thiab yus tsis tau mus na. Nyab Thiab, koj xav hais tias koj nyob tsev xyaum zoo, koj paub koj nyob koj tsis muaj kev tawm kiag, koj xyaum zoo pes tsawg koj tsis muaj ib qho kev kaj siab li os, mas koj yuav tsum muaj kev tawm mus pom yam zoo yam phem mas nws, yam phem ua rau yus ntshai yus nyuaj, yam zoo rau yus luag tau yus thiaj muaj kev kaj siab hos. Ib yam yus muaj kev tawm ntau yam mas yus yuav pom ntau yam, yus kawm paub ntau yam, yus ntse ntau yam.